Қияш әйтті, аман мен яқтырырмын, өбірді батмамын, янып тұрырмын. Дейді яңғырда, әр күнні яуармын, қора жерні үшілер, елғалармын. Соңнан онда батқақ, мында батқақ, сенің бар білгенің жер болшыратмақ. Дейді яңғыр жауапта, сен қызасың, игінне яндырасың, әм қырасың. Дейді, мен бет шемішлеріне пішірген, нұрымнан жанлы, жансыз фойда көрген. Қияш, яңғыр білен көп қышқырышқаш, бірі-бірсін яманларға тұрышқаш, татулашты. Келіштілер ақырда, бұл күннен сөз күрештірмес кәбірді. Қияш яңғыр әлі бұ күнге шақлы, бұзып іш қылмайлар бұ иттифақны.